Ad sburren ticekkaṛin i wakken ad ciren s wawal n Sidi Ṛebbi azal n 42 n wagguren. Sin inagan-agi d snat n tzemrin akked sin lemṣabeḥ i ibedden zdat Yillu, Bab n lqaɛa n ddunit. Ma yeɛreḍ yiwen ad ten-iḍur, tetteffeɣ-d tmes seg imawen-nsen, tettett iɛdawen-nsen. Akka ara yemmet kra n win ara iɛerḍen ad ten-iḍur. Sin inagan-agi sɛan tazmert ad ɣelqen tiwwura igenwan, i wakken ur d-yekkat ara ugeffur deg ussan i deg ara ttcirin awal n Ṛebbi. Sɛan daɣen tazmert ad rren aman d idammen, ad sexḍen lqaɛa s mkul lebla, mkul tikkelt i deg ara bɣun. Mi ara fakken aciri-nsen, llafɛa ara d-yalin si tesraft lqayen, ad tennaɣ yid-sen, ad ten-teɣleb, yerna ad ten-tneɣ. Lǧettat-nsen ad qqiment ḍelqent deg ubraḥ n temdint tameqqrant i yettumetlen s temdint n Sudum d tmurt n Maṣer, tamdint anda yettwasemmer Ssid-nsen ɣef umidag. Lɣaci n mkul agdud, n mkul lǧens, n mkul tutlayt, n mkul tamurt, ad ttferrijen deg-sen tlata wussan d uzgen. Ur qebblen ara ad ttwameṭlen. Imdanen n ddunit merra ad ilin di lferḥ ameqqran imi mmuten. Ad ttemceggaɛen tiresfin n wayar-asen, axaṭer sin inagan-agi ḍurren-ten aṭas. Mi ɛeddan tlata wussan-nni d uzgen, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yesseḥya-d lǧettat n lmeyytin-nni, bedden ɣef yiḍarren-nsen. Kra n wid yellan ttferrijen deg-sen, tekcem-iten lxelɛa tameqqrant. Yiwet n taɣect ɛlayen i d-yekkan seg yigenni tenna i sin inagan-nni: "Alit-d ɣer dagi." Ulin deg usigna ɣer yigenni, iɛdawen-nsen ttmuqulen deg-sen. Di teswiɛt-nni, tewwet zzenzla tameqqrant. Amur wis 10 n temdint yegrurec, mmuten 7000 n yemdanen. Wid i imenɛen si zzenzla-nni, tekcem-iten tugdi. Imiren, steɛṛfen s tezmert n Sidi Ṛebbi, Bab n igenwan, dɣa ḥemden-t. Tawaɣit tis snat tɛedda. Attay tetteddu-d twaɣit tis tlata. Lmelk wis sebɛa yewwet lbuq. Kra n tuɣac ɛlayen ttɛeggiḍent deg yigenni, qqarent-d: "Lḥekma n ddunit tuɣal gar ifassen n Sidi Ṛebbi akked Lmasiḥ-ines, ad yeḥkem si lǧil ɣer lǧil." 24-nni n lecyux yellan zdat Sidi Ṛebbi ɣef yimukan-nsen n lḥekma, ttseǧǧiden zdat Sidi Ṛebbi, ttɛebbiden-t, qqaren: "Nḥemmed-ik a Sidi Ṛebbi, a Bab n tezmert yellan si tazwara, yellan ar ass-a, imi tesxedmeḍ tazmert-ik tameqqrant, yerna tesbeddeḍ lḥekma-inek. Leǧnas llan kkren-d ɣur-k, lameɛna tura d urrif-ik i d-yewwḍen. Yusa-d lweqt i deg ara tḥasbeḍ lmeyytin, ass i deg ara tkafiḍ iqeddacen-ik lanbeyya, wid textareḍ akked wid yettqadaren isem-ik, ama d imeẓyanen, ama d imeqqranen, s wayen uklalen. Ma d wid yessexraben ddunit, ad ten-tesnegreḍ." Lǧameɛ iqedsen n Sidi Ṛebbi yellan deg yigenwan yeldi. Dɣa iban-d sdaxel-is usenduq n leɛqed. Tebreq, terɛed, nesla i tuɣac, tezlez lqaɛa, yeɣli-d ubruri.